Saib hnub nyoog saib sij hawm zoo thiab tsis zoo ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo yug pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg, nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws. Nyob rau hnub no kuv yuav los mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo, suav txij ntawm hnub tim 25 mus txog ntua rau hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no, pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau txhua leej txhua tus, txhawm rau qhov ua kev paub, ua kev ceev faj thiab ua kev xyuam xim saib raws li cov caij nyoog sij hawm uas yus yuav mus. Yog hais tias nws ncaj raws cov sij hawm caij nyoog uas zoo no los kom yus thiaj li tau qee yam dab tsi zoo zoo los rau hauv yus lub neej. Ho txhawm rau qhov hais tias ncaj raws cov caij nyoog sij hawm tsis zoo no los yus thiaj li paub xyuam xim thiab zam qee lub caij nyoog uas zoo li ntawd. Ces kuj thov caw nej ib tsoom mloog tsoom saib sawv daws ho sib cog mus nrog kuv Tshaj Koob Xyooj mloog txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces ua ntej thaum kuv yuav mus tham thiab mus piav hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo pub rau nej sawv daws ho tau mloog rau lub caij lub nyoog no los kuj vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nias subscribe, los yog nyem lub tswb pub rau kuv Tshaj Koob Xyooj, kom kuv thiaj li muaj siab thiab nquag rov qab los mus tham rau nej tau mloog rau lub caij lub nyoog ntev ntev los yav tom ntej ntxiv. Ces kuj txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm thiab nkim lub caij lub nyoog mus ntau tshaj no, es thov caw nej sawv daws txhua txhua leej txhua tus ho mus nrog kuv mloog ib nqi zuj zus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau ntawm hnub tim 25 no no ces hnub no kuj yog nees ua tus kav. Nees ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nees ua tus kav ces nws zoo rau cov neeg yug nyob rau yaj xyoo, aub xyoo thiab tsov xyoo. Ces cov yug nyob rau yaj xyoo, aub xyoo, tsov xyoo ces nws zoo rau yus nqis peev ua lag ua luam loj, thiab zoo rau yus hauj lwm tseem ceeb. Suav txij ntawm cov hauj lwm mus tu plaub tu ntug los yog hais tias ua plaub ua ntug ntawm teeb meem, los mus rau sab saum ua tshoob ua kos los kuj puav leej zoo. Zoo rau yus mus yuav poj yuav sev thiab ua tshoob ua kos. Tsis tas li nws kuj tseem zoo rau yus mus kho mob kho nkeeg. Tshwj xeeb tshaj plaws mas zoo rau yus mus khwv nyiaj khwv txiaj. Hnub no phim rau yus mus ua lag ua luam, qee yam hauj lwm qee yam lag luam uas yuav cuam tshuam rau sab nyiaj txiag. Hnub no yog yus mus ncaj rau tus tsiaj uas txhawb yus li no, ces yog lub ntsiab lus zoo thiab mas muaj ntau tsav ntau yam zoo heev nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no nees ua tus kav ces zoo rau cov neeg yug nyob yaj xyoo, aub xyoo, tsov xyoo, tab sis ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau nas xyoo thiab nyuj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nas lub xyoo thiab nyuj lub xyoo mas yuav tau ceev faj xyuam xim ntau yam. Hnub no yog hais tias yus mus ua hauj lwm thiab mus ua qav ua num ua dab tsi los xij, nws yuav tsis tshua zoo pes tsawg rau yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nees ua tus kav, cov neeg uas yug nyob rau nas xyoo nyuj xyoo yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem. Xeeb meem no ces hais txog kev caij tsheb mus los thiab kev mus ua hauj lwm phom sij txaus ntshai. Tsis hais yuav ua hauj lwm nyob rau tej company, nyob rau tej npaum li xav ib yam li lus Nplog hais, thiab yuav ua hauj lwm nyob rau tom vaj tom tsev, ua hauj lwm mus rau nruab liaj nruab teb, mus pab kwv tij neej tsa los xij yuav tau ceev faj cov hauj lwm phom sij. Ceev faj tsis zoo mus ua qee yam dab tsi uas nws muaj qhov hais tias yuav rov qab los txov thiab raug rau yus, es yuav ua rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav thiab puas tsuaj lub neej txoj sia. Ces qee yam li no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim heev nyob rau hnub no. Ces ua li hais kev caij tsheb yuav tau maj mam cav thiab maj mam caij, mas thiaj li yuav tsis muaj qhov raug rau yus, thiab tsis tas li thiaj yuav tsis muaj lwm leej lwm tus los nrau yus thiab yus mus nrau luag. Ces qhov no cov neeg yug nyob rau nas xyoo thiab cov neeg yug nyob rau nyuj xyoo mam li mus ceev faj thiab xyuam xim, es thiaj tsis muaj qee yam uas yuav ua rau yus raug mob. Tsis tas li yus kuj yuav tau ceev faj sab saum kev nqis peev ua lag ua luam loj. Kev nqis peev hnub no yog yus nqis peev mus lawm, yuav muaj qhov ua rau kom yus poob peev tsheej pob tsheej thooj mus. Ces yog hais tias yus tos tau no los kuj tos kom dhau lub caij lub nyoog los yog qee hnub tsis zoo rau yus li no. es yus mam li mus ua thiaj li yuav tsis muaj qhov poob peem. Tsis tas li ntawd, kev mus kho mob kho nkeeg, yog hais tias cov neeg yug nyob rau nas xyoo thiab nyuj xyoo muaj mob, es coj mus kho mob kho nkeeg ces hnub no tseem tsis tau phim. Yog hais tias yus coj mus rau hnub no los yog kho ncaj rau qee hnub li no, ces qhia tau hais tias tus neeg uas yus coj mus kho ntawd feem ntau lawm yuav tsis tshua zoo rov qab los tsev. Es qhov no cov neeg yug nyob rau nas xyoo thiab nyuj xyoo mam li ceev faj thiab zam kom dhau qee nqi li no. Tsis tas li ntawd no los kev mus tu plaub tu ntug nyob rau hnub no, los yog kev mus ua tshoob ua kos nyob rau hnub no mas nws yuav tsis raws li siab xav thiab tsis raws li siab nyiam. Ces feem ntau lawm lawv pheej nyiam muab yus nias cai, los yog ua kom yus swb mus. Ces qhov no cov neeg yug nyob rau nas xyoo thiab nyuj xyoo mam li mus ceev faj thiab xyuam xim qee yam uas zoo li no ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub tshem. Hnub tshem los yog hais tias hnub txav li no na ces qhov nws zoo ces zoo rau yus tshem yus tej khoom vaj khoom tsev, thiab zoo rau yus txav yus tej khoom vaj khoom tsev, tej cuab yeej cuab tam, tsheb loj tsheb me, dab tsi uas nyob rau hauv yus lub vaj lub tsev, los yog yus lub vaj lub tsev yus xav muab kho, tsis hais tej vuas vov los mus rau tej nqeeb vov thiab tej qhab tse qhov twg los xij. Yog tias muaj ib qho twg nws puas los yog hais tias tej phab ntsa tsev qhov twg nws puas lawm yus xav muab kho rau hnub no kom ruaj thiab khov no los hnub no nws kuj zoo rau yus kho li ntawd. Tsis tas li ntawd nws kuj zoo rau yus txhos ncej laj kab ncig vaj ncig tsev. Ces qhia tau hais tias nyob rau hauv vaj hauv tsev, hnub no zoo rau yus kho thiab zoo rau yus txav, zoo rau yus tshem tej khoom mus mus los los. Ces lub ntsiab lus hais tias txav los yog tshem, ces qhov nws zoo yog zoo rau yus txav mus mus los los li no. Txawm hais tias hnub no yus yuav muab txav qhov no mus rau qhov tod, txav qhov tod los rau qhov no no los tej plig nyiaj plig txiaj plig qoob plig loo ib puas tsav yam uas nws muaj nyob rau hauv vaj hauv tsev, nws yuav tsis khiav tawm hauv tsev mus. Ces tsuas zoo rau qhov yus muab txav mus mus los los li ntawd ces nws yog ib qho zoo. Ces lub ntsiab lus hais tias txav thiab tshem, ces nws kuj tsis yog ib qho phem thiab kuj tsis yog ib qho txawv deb li cas, ces nws kuj yog ib lub ntsiab lus uas zoo. Tab sis nws tsuas zoo ncaj rau cov tsiaj uas txhawb thiab pab, thiab cov tsiaj uas peb tsis tau muab hais rau hauv no xwb. Tiam sis nws ho yuav tsis zoo los yog ho yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau nas xyoo thiab nyuj xyoo. Cov no no ces yog hais tias yuav muab tshem mus tshem los yuav tsis tshua tau phim rau yus pes tsawg. Yog yus tshem ces txhais tau hais tias muab yus qhov zoo zoo tshem tawm lawm, ces qhov no yog ib qho hais tias tsis zoo. Es cov neeg yug nyob rau nas xyoo thiab nyuj xyoo yuav tau xyuam xim thiab zam kom dhau qee hnub uas zoo li no thiab. Ces nyob rau ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no, hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces hnub no nws kuj yog hnub nqig 13 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub nqig 13 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj ho yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho zoo thiab ho txhawb ho pab nyob rau hnub no. Cov sij hawm caij nyoog tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws yuav muaj nas sij hawm, muaj luav sij hawm thiab muaj zaj sij hawm, nrog rau nees sij hawm, qaib sij hawm thiab aub lub sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, los yog hais tias yog cov raug caiv nyob rau hnub no. Es yog yus tos tau ces txhob mus rau lawv cov sij hawm no, nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Nas lub sij hawm uas nas kav ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm uas luav kav ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, lub sij hawm thaum pom kev pib ua tshais noj no no ces kuj yog luav lub sij hawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav ces zaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd lawm. Ces lub caij nyoog no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nees kav ces nees kuj yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, ces lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm uas noj su ntawd. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm uas qaib kav no ces qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij. Lub sij hawm uas tsaus ntuj es pib ua hmo noj no no ces kuj yog qaib lub sij hawm uas qaib kav. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, ces lub caij nyoog no kuj yog aub kav. Ces cov sij hawm no no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb es yus yuav mus ua yuav mus pib, ces txhob tawm ncaj rau lub sij hawm no li. Yog yus mus ncaj rau cov sij hawm li no no ces nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, mas yus yuav tsum tau caiv txhob mus. Yog hais tias yus ntseeg rau sab caij nyoog, sab sij hawm li no ces yuav tau txhob mus raws li cov sij hawm no. Yog li cas los yeej yuav mus xwb no ces yus yuav tau xaiv mus kom raws li cov sij hawm uas zoo, cov uas peb tsis tau muab tham, cov yuav tham rau tom ntej xws ib yam li no. Cov caij nyoog sij hawm uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj xws li no. Hnub no nws yuav muaj nyuj sij hawm, muaj tsov sij hawm, nrog rau nab sij hawm, thiab mus rau yaj sij hawm, liab sij hawm thiab npua lub sij hawm. Cov caij nyoog no mas nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Nyuj lub sij hawm no ces nyuj kav, nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav no ces tsov yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag kaj ntug los yog yav yuav luag pom kev ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no thiab. Dhau li ntawd lawm nab kav ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su no, ces lub caij nyoog thiab lub sij hawm no yog nab kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav, ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, lub sij hawm yav hnub qaij no no ces yog yaj lub sij hawm uas yaj kav. Dhau li ntawd lawm liab kav, ces liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj, ces lub caij nyoog no yog liab kav. Dhau li ntawd lawm npua kav, ces npua yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas neeg pw ntsiag tag es yuav txog ib tag hmo ntawd lawm, ces lub sij hawm no yog npua kav. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub no. Yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb, ces yus tos kom nkag kiag rau lub sij hawm ntawd mus li 10 tawm vib nas this los yog hais tias 10 tawm nas this lawm yus mam mus. Ces qhov no nws yog lub sij hawm uas zoo. Ces yog hais tias yus tos nkag kiag lub sij hawm ntawd mus li 10 tawm feeb lawm, ces yus mam li mus mas thiaj yog ib qho zoo heev nyob rau hnub ntawd. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm hnub tim 25 lub 5 hlis xyoo 2025 no, hnub no nws kuj muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov, thiab kom pab yus meej mom tsa yus hwj chim, kom dab tsi los muaj yeej thiab dhau mus tau zoo nyob rau hnub no no ces hnub no yus kuj muaj ib xim khaub ncaws xws li hais tias yog khaub ncaws xim liab. Xim khaub ncaws liab nyob rau hnub no no ces qhia tau hais tias yog yus hnav lawm, yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo, zoo rau yus mus daws plaub daws ntug, thiab zoo rau yus mus kho mob kho nkeeg, zoo rau sab saum yus kev mus nqis peev ua lag luam loj. Tsis tas li ntawd, nws yuav pab kom yus txhob raug xeeb meem, txhob raug mob raug nkeeg loj tau nyob rau hnub no. Ces qhia tau hais tias khaub ncaws xim liab kuj yog ib qho uas txhawb thiab pab yus zoo kawg nkaus nyob rau hnub no thiab. Ces ua li hais cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 25, ces peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no no ces kuj yog yaj ua tus kav. Yaj ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab ho yuav txhawb yuav pab koob pab hmoov rau peb tus tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no yaj ua tus kav ces nws yuav txhawb rau cov neeg yug nyob rau nees xyoo, npua xyoo thiab luav xyoo. Peb tus tsiaj lub xyoo yug los yog cov neeg yug nyob rau peb tus tsiaj lub xyoo yug no los mas, tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo rau yus, thiab zoo rau yus hauj lwm tseem ceeb, zoo rau yus hauj lwm loj. Ces cov hauj lwm tseem ceeb nyob rau hnub no, yog hais tias cov neeg yug nyob rau nees xyoo, npua xyoo thiab luav xyoo, yus xav nqis tes thiab xav pib xav ua, ces zoo rau yus pib thiab zoo rau yus ua nyob rau hnub no lawm. Tab sis nyob rau hnub no no ces yaj ua tus kav, nws ho yuav tsis txhawb thiab yuav tsis pab rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no yaj ua tus kav, nws ho yuav tsis txhawb thiab yuav tsis pab rau cov neeg uas yug nyob rau nyuj lub xyoo thiab nas lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nyuj xyoo thiab nas xyoo, tsis hais cov laus cov hluas, me nyuam yaus sawv daws, nyob rau hnub no yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug, thiab yuav tau ceev faj sab saum mob nkeeg, los mus rau sab saum kev nqis peev ua lag ua luam, los yog kev khwv nyiaj khwv txiaj nyob rau hnub no. Mas nws yuav cuam tshuam tau cov hauj lwm li no, mas hnub no yuav tau ceev faj xeeb meem, ceev faj kev caij tsheb toj kab taug kev, kev ua hauj lwm phom sij, tsam muaj qhov ua rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav, los yog hais tias loj hlob txog rau qhov puas tsuaj yus lub neej txoj sia. Ces qhov no cov neeg yug nyob rau nyuj xyoo thiab nas xyoo, yus mam mus ceev faj thiab xyuam xim. Yog kev yuav caij tsheb, kev yuav mus ua qav ua num ua hauj lwm, tsis hais ua hauj lwm nyob rau company ib yam li lus Amelikas hais, thiab cov yuav ua hauj lwm nyob rau npaum li xav ib yam li lus Nplog hais, ces cov hauj lwm uas zoo li no yuav tau ceev faj thiab xyuam xim. Mas nyob rau hnub no thiaj tsis muaj qee yam yuav ua rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav, thiab qee yam yuav loj hlob txog rau qhov yuav puas tsuaj yus. Ces cov neeg yug nyob rau nyuj xyoo thiab nas xyoo, mam li mus ceev faj qee yam uas zoo li no nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025, hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub puv npo. Hnub puv npo li no no ces nws zoo. Qhov zoo ntawm hnub puv npo no ces yog ib lub ntsiab lus zoo heev nyob rau hnub no. Qhov nws zoo no ces zoo rau sab saum yus kev khwv nyiaj khwv txiaj, thiab nyob rau hnub no txhais tau hais tias plig nyiaj plig txiaj, plig qoob plig loo plig vam meej ib puas tsav yam huaj vam. Ces hnub no nws yuav zoo thiab los puv npo nyob rau hnub no. Tiam sis qhov nws tsis zoo no ces yog yus tsis zoo muab nyiaj muab txiaj coj mus pub rau kwv tij neej tsa los yog pub rau neeg pem tej nram hav. Ces qhov no yog qhov tsis zoo, muab yus tej khoom tseem ceeb, qhov uas yus ib txwm yeej saib hais tias muaj nuj nqis, hnub no tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus coj mus pub lwm leej lwm tus. Yog yus muab yus cov khoom muaj nuj nqis los yog hais tias tej nyiaj tej txiaj dab tsi los xij, yog yam yus pom tau hais tias muaj muaj nuj nqis, yus muab ncaj rau hnub puv npo, ces txhais tau hais tias yus plig nyiaj plig txiaj, plig qoob plig loo thiab kev vam meej lawm tag. Ces qhov no yog qhia tau hais tias hnub puv npo tsis phim thiab tsis zoo rau yus muab nyiaj muab txiaj, muab qub txeej qub teg, los yog qee yam khoom uas tseem ceeb, muab pub rau lwm tus ncaj rau hnub puv npo, ces yog ib qho tsis zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces, hnub no kuj yog hnub nqig 14, los yog hais tias yog hnub hli tag los yog hli tuag. Hnub no kuj yog hnub nqig 14 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub nqig 14 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no. Ces nws kuj yuav muaj cov sij hawm uas zoo thiab tsis zoo, ces ua ntej ntawm no no ces peb kuj yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo ua ntej, es tom qab ntawd no ces peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab nws txhawb koob txhawb hmoov rau tom qab. Cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj tsov lub sij hawm, nws yuav muaj luav lub sij hawm, muaj nab sij hawm, nrog rau liab sij hawm, qaib sij hawm thiab npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm no no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, ces yuav tau caiv txhob mus rau cov sij hawm uas zoo li no. Tsov lub sij hawm uas tsov kav, ces tsov yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag pom kev los yog yuav luag kaj ntug ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Ces luav lub sij hawm ces luav kuj kav txij li ntawm tsov lub sij hawm los mus, suav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, lub sij hawm yav uas pom kev pib ua tshais noj no no ces lub caij nyoog no kuj yog luav lub sij hawm uas luav kav. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm uas nab kav, ces nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su no no ces yog nab lub sij hawm uas nab kav. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm uas liab kav, ces liab yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, Lub sij hawm thaum yav hnub nqaij los mus txog rau yav yuav tsaus ntuj, ces lub caij nyoog no yog liab kav. Dhau li ntawd lawm qaib kav, ces qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij, txuas ntxiv li ntawm liab lub sij hawm los mus txog ntua rau 7 sij, ces lub caij nyoog no yog qaib lub sij hawm ua qaib kav, thiab yog lub sij hawm uas yuav ua hmo noj, ces lub caij nyoog no yog qaib kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm ua npua kav, ces npua yuav kav txuas ntxiv los mus txij li thaum 9 sij txog ntua rau 11 sij. Lub sij hawm no yog npua kav, ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, mas yus yuav tau caiv txhob mus raws li cov no, vim rau qhov nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias li cas los yus yeej yuav mus xwb, txawm muaj dab tsi thiab tsis muaj los yeej yuav tau tawm mus no ces yuav tau xaiv mus raws li cov caij nyoog kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas lub sij hawm nrog rau nyuj lub sij hawm, thiab ntxiv rau zaj lub sij hawm, los mus ntxiv rau nees sij hawm, yaj sij hawm, thiab los mus ntxiv rau aub lub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nas lub sij hawm uas nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav kaj ntug ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav yuav kaj ntug los yog yav yuav pom kev rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm thiab. Dhau li ntawd zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij. Lub sij hawm ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub caij nyoog no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij. Lub sij hawm yav noj su no no ces yog nees kav. Dhau li ntawd lawm, yaj lub sij hawm uas yaj kav, ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub nqaij no, ces lub caij nyoog no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm uas aub kav, ces aub yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij. Lub caij nyoog uas noj hmo tag es pib pw ntsiag ntawd lawm, ces lub sij hawm no kuj yog aub lub sij hawm uas aub kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej yuav mus pib yuav mus ua, ces tos kom nkag rau cov sij hawm uas zoo li no mus li 10 tawm feeb lawm, ces yus mam mus. Ib puas tsav yam tsis hais kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev ua dab tsi los nws yuav zoo zuj zus rau yus. Ces cov caij nyoog sij hawm uas nws zoo nws kuj muaj xws li no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom pab thiab txhawb yus nyob rau hnub no thiab. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj ib xim khaub ncaws xws li khaub ncaws xim ntsuab. Xim ntsuab nyob rau hnub no yog hais tias yus hnav lawm, yus muaj ib rooj plaub rooj ntug twg yus yuav tau mus daws, los yog hais tias yuav tau mus tsim kho rau kom zoo no ces yuav tau hnav xim ntsuab rau, mas yuav yog ib qho pab thiab txhawb koob txhawb hmoov kom yus muaj yeej thiab kho los tau zoo. Tsis tas li ntawd, nyob rau hnub no yog muaj tshoob muaj kos uas yuav mus noj no los yus kuj phim hnav khaub ncaws xim ntsuab, nws yuav pab txhawb kom yus muaj hwj chim, muaj meej mom, thiab muaj tsim neeg pom los yuav muab yus saib thiab muab yus ntaus nqi rau qhov zoo. Ces qhov no yog yus hnav xim ntsuab, tsis hais mus tu plaub tu ntug, ua tshoob ua kos, ua neeb ua yaig, los mus rau sab saum kev nqis peev ua lag luam loj no los nws yuav tau raws li siab nyiam siab xav dua nyob rau hnub no. Ces hais txog ntawm hnub tim 26 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no kuj yog liab ua tus kav. Liab ua tus kav no ces nws ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no liab ua tus kav ces nws yuav txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg uas yug nyob rau nab xyoo, nas xyoo thiab zaj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nab xyoo, nas xyoo thiab zaj xyoo, tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no zoo rau yus hauj lwm tseem ceeb, thiab zoo rau yus nqis peev ua lag luam loj, zoo rau yus mus tu plaub tu ntug, thiab kho mob kho nkeeg ua tshoob ua kos sib qaws ua txij ua nkawm, ces nws puav leej zoo nyob rau hnub no. Tab sis hnub no liab ua tus kav, ces nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no liab ua tus kav ces nws yuav tsis zoo rau cov neeg uas yug nyob rau tsov lub xyoo thiab npua lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau tsov xyoo thiab npua xyoo, hnub no yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug, ceev faj sab saum kev nqis peev ua lag ua luam loj, ceev faj sab saum kev mus kho mob kho nkeeg, nrog rau kev mus ua tshoob ua kos. Ces cov hauj lwm tseem tseem ceeb li no, hnub no cov neeg yug nyob rau tsov xyoo thiab npua xyoo yuav tau ceev faj thiab xyuam xim, mas thiaj tsis muaj qhov rau yus poob peev thiab swb cai, thiaj tsis muaj qhov rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav, los yog tias raug nias cai ua rau kom yus poob tsim poob hwj chim mus. Ces qhov no yog yus tos tau no los yus kuj zam kom dhau hnub no ib puas tsav yam zoo pib zoo ua, yus mam pib mam ua, thiaj li yuav raws tes thiab raws li siab nyiam siab xav dua nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025, hnub no lub ntsiab lus kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub nyiaj keeb sib txij sib luag. Hnub nyiaj keeb sib txij sib luag li no no ces txhais tau hais tias yaj yeeb sib nrawg, poj niam txiv neej muaj cai ib yam. Ces hnub no zoo rau yus mus ua ntau tsav ntau yam, thiab lub ntsiab lus hais tias yaj yeeb sib nrawg, los yog hais tias lub ntsiab lus hais tias nyiaj keeb sib txij sib luag no ces txhais tau hais tias qhov nws zoo nyob rau hnub no, zoo rau yus muab yus tej qub txeej qub teg, thiab zoo rau yus faib nyiaj faib txiaj rau yus tej me tub me nyuam, los yog tej niam tej txiv tej laus tej kwv tej tij, zoo rau yus faib yus tej liaj tej teb tej qub txeej qub teg uas yus muaj, es yus xav muab faib rau lawv mus tsim lawv lub noob neej no ces yus zoo muab rau lawv faib nyob rau hnub no, thiab faib rau lawv lawm lawv yuav txuag yuav khaws, yuav coj mus siv yam muaj txiaj ntsig, coj mus tsim tau yam tawg paj txi txiv. Ces qhov no yog yus muab rau lawv hnub no lawm, nws yuav ncaj ncees rau sawv daws, thiab yuav tsis muaj ib tug chim hais tias ib tug tau ntau dua ib tug, thiab yuav tsis muaj ib tug chim hais tias ib tug yuav hlub ib tug dua. Ces qhov no lawv yuav txaus siab hlo thiab lawv yuav pom zoo hais tias yus muab li cas lawv yuav li ntawd. Ces yog hais tias yus faib khoom los yog hais tias muab khoom qub txeej qub teg los yog nyiaj txiag tsiaj txhu, yog yus muab rau tej me tub me nyuam tej niam tej txiv sawv daws no los phim thiab zoo nyob rau hnub no. Tsis tas li hnub no yog yus mus tu plaub tu ntug mas nws yuav ncaj ncees heev nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, ces nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab ib ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub xiab ib ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no no ces nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo los mus kav nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj ho yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas nws ho tsis zoo ua ntej. Tom qab ntawd peb mam li mus piav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov nyob rau hnub no rau tom qab. Ces cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Hnub no nws kuj yuav muaj nyuj sij hawm, nws yuav muaj tsov sij hawm, muaj luav sij hawm, nrog rau yaj sij hawm, liab lub sij hawm thiab qaib lub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, mas sawv daws yuav tau caiv txhob mus raws li cov sij hawm li no. Ces nyuj lub sij hawm uas nyuj kav no ces nyuj yuav kav txij li thaum hais tias 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas yuav pom kev rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm no ces tsov yuav kav txuas ntxiv li ntawm nyuj lub sij hawm los mus. Nws yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag kaj ntug los yog yuav luag pom kev nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no tib yam nkaus. Dhau li ntawd lawm, luav lub sij hawm luav kav ces luav yuav kav txuas ntxiv li ntawm tsov lub sij hawm. Luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav uas pom kev es pib ua tshais noj no no ces lub sij hawm no yog luav kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav ces yaj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij no no ces yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm liab kav ces liab yuav kav txuas ntxiv li ntawm yaj los mus, yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd ces yog liab kav. Dhau li ntawd lawm qaib kav ces qaib yuav kav txuas ntxiv li ntawm liab lub sij hawm los mus ntxiv, Nws yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav tsaus ntuj es ua hmo noj tag ntawd, ces lub sij hawm no yog qaib kav. Ces cov caij nyoog sij hawm no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Es sawv daws yuav tau caiv txhob mus raws li cov caij nyoog li no, nws yog cov tsis zoo. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej yuav tau mus ua thiab li cas los yeej tau mus pib, ces yuav tau xaiv mus raws li cov caij nyoog kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws ib yam li no thiab. Hnub no no ces nws yuav muaj nas lub sij hawm, nws yuav muaj zaj sij hawm nrog rau nab sij hawm, thiab nws yuav muaj nees lub sij hawm nrog rau aub lub sij hawm thiab npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog no no ces nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Nas lub sij hawm uas nas kav, ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yam yuav pom kev los yog yam yuav los mus kaj ntug rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Dhau li ntawd lawm zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij. Lub sij hawm es ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub caij nyoog no yog zaj lub sij hawm uas zaj kav. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm uas nab kav no ces nab yuav kav suav txij li ntawm zaj lub sij hawm los mus ntxiv, ces yuav yog lub sij hawm 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su no no ces yog nab lub sij hawm uas nab kav. Dhau li ntawd lawm no ces txuas ntxiv los mus kuj yog nees lub sij hawm, nees kuj yuav kav txuas ntxiv li ntawm nab lub sij hawm los mus tib yam nkaus. Nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav uas tav su es noj su ntawd, ces yog nees lub sij hawm uas nees kav. Dhau li ntawd lawm ces aub lub sij hawm uas aub kav, aub yuav kav txij li thaum 7 sij yav tsaus ntuj los mus txog ntua rau 9 sij es pib pw ntsiag tag ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog aub lub sij hawm uas aub kav. Dhau li ntawd lawm no ces kuj yog npua lub sij hawm uas npua kav. Npua kav no ces npua kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav los txog ib tag hmo ntawd ces yog npua kav. Ces cov caij nyoog no no ces nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj cov xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov, thiab pab yus meej mom tsa yus hwj chim kom muaj yeej, kom txhob muaj mob muaj nkeeg thiab txhob muaj txiab xeeb dab tsi nyob rau hnub no no ces hnub no nws kuj muaj ib xim khaub ncaws xws li yog xim khaub ncaws ntsuab. Khaub ncaws ntsuab ces qhia tau hais tias hnub no kev mus tu plaub tu ntug thiab nqis peev ua lag luam loj kho mob kho nkeeg thiab ua dab tsi los puav leej zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus hnav xim khaub ncaws ntsuab thiab tawm mus rau cov caij nyoog uas zoo, tus tsiaj hnub no los tsis cov nyom yus loj, ces yus yuav ua dab tsi los yeej raws tes dua nyob rau hnub no. Ces hais txog hnub tim 27 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces peb kuj muab tham thiab muab saib los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no kuj yog qaib ua tus kav. Qaib ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab yuav txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no qaib ua tus kav no ces nws ho yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau zaj xyoo, nab xyoo thiab nyuj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau zaj xyoo thiab nab xyoo nyuj xyoo, tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no yus yuav ua dab tsi los puav leej zoo thiab zoo rau yus ua ntau tsav ntau yam hauj lwm uas tseem ceeb. Tiam sis hnub no qaib ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo thiab ho yuav tsis txhawb rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no qaib ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg uas yug nyob rau luav lub xyoo thiab aub lub xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau luav lub xyoo thiab aub lub xyoo hnub no mas yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug, sab saum mob nkeeg, thiab kev yuav ua dab tsi nqis peev rau sab saum lag luam mas yuav tau ceev faj tsam muaj qhov rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav, yuav muaj qhov rau yus poob peev, thiab tsis tas li ntawd yuav muaj ntau tsav ntau yam ua rau yus raug teeb meem nyob rau hnub no. Ces cov neeg uas yug nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug li no mas yuav tau ceev faj. Tshwj xeeb mas yog cov neeg yug nyob rau luav xyoo thiab aub xyoo mas yuav tau ceev faj thiab xyuam xim heev, mas thiaj tsis ntsib xab maim, tsis ntsib plaub ntug thiab tsis raug mob raug nkeeg nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no, hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub ruaj khov. Hnub ruaj khov li no nws ces zoo rau sawv daws cov tsiaj uas txhawb thiab pab yus nyob rau hnub no, thiab cov peb tsis tau muab tham rau hauv no no los hnub no puav leej zoo rau yus mus tsa ncej vaj ncej tsev, thiab zoo rau yus mus yuav liaj yuav teb, tsis tsa kev lag luam, thiab ua dab tsi los puav leej zoo nyob rau hnub no. Ces lub ntsiab lus hais tias ruaj khov yog yus pib yus ua ncaj rau hnub no lawm, nws yuav ruaj khov mus ib sim neej los yog hais tias yuav huaj vam thiab yuav kav ntev mus los yav tom ntej. Ces tsis hais yuav ua kiab khw taj laj, yuav ua kev lag kev luam thiab yuav ua dab tsi los puav leej zoo. Ces phim rau yus ua ncaj rau hnub hais tias ruaj khov li no, ces yog cov tsiaj txhob cov nyom yus nyob rau hnub no mas muaj ntau tsav ntau yam zoo heev nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj no ces nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab ob ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub xiab ob ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb ho mus tham mus mloog txog rau cov caij nyoog sij hawm uas tsis zoo ua ntej, es kom yus thiaj li paub ceev faj thiab xyuam xim txhob mus. Ces tom qab ntawd peb mam li ho mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm uas zoo rau tom qab, es sawv daws thiaj li paub hais tias yuav mus rau cov twg yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm tsis zoo xws li no. Hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, muaj nyuj sij hawm nrog rau luav lub sij hawm. Nws yuav muaj nees sij hawm nrog rau yaj sij hawm thiab qaib sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no es sawv daws txhob mus. Nas lub sij hawm uas nas kav ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yog yuav pom kev los yog yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyuj lub sij hawm no ces nyuj yuav kav txuas ntxiv li ntawm nas lub sij hawm los mus. Nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav uas yuav luag los pom kev rau hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Luav lub sij hawm no ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, lub sij hawm yav pom kev es pib ua tshais noj ntawd, ces lub caij nyoog no yog luav lub sij hawm uas luav kav. Dhau li ntawd lawm nees lub sij hawm uas nees kav, ces nees yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav tav su es noj su ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog nees lub sij hawm uas nees kav. Dhau li ntawd lawm yaj lub sij hawm uas yaj kav, ces yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav hnub qaij, ces lub sij hawm no yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm uas qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav tsaus ntuj es pib yuav ua hmo noj ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog qaib kav. Ces cov caij nyoog no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog hais tias yus mus lawm ces yuav muaj ntau tsav ntau yam tsis zoo raws li cov caij nyoog sij hawm no nws yog cov tsis zoo. Yog li cas los yeej yuav mus thiab muaj dab tsi los yeej tau mus pib yuav tau mus ua no ces yuav tau xaiv mus raws cov caij nyoog kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj tag nrho xws li no. Nyob rau hnub no nws yuav muaj tsov sij hawm, nrog rau zaj sij hawm, nab sij hawm, thiab nws yuav muaj liab sij hawm nrog rau aub sij hawm thiab npua sij hawm. Cov caij nyoog no no ces nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog muaj hauj lwm tseem ceeb ces mus raws li cov caij nyoog li no nws yog cov zoo. Tsov lub sij hawm uas tsov kav, ces tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag pom kev nyob rau ntawm hnub tim 28 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm uas noj tshais tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub caij nyoog no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nab kav, ces nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su no no ces kuj yog nab kav. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm uas liab kav, ces liab kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog liab kav. Dhau li ntawm liab lawm no ces aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav es noj hmo tag es pib yuav pw ntsiag ntawd lawm, Ces lub caij nyoog no yog aub kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm uas npua kav, ces npua yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj xwm muaj hauj lwm tseem ceeb muaj dab tsi yuav mus ua thiab yuav mus hais, thiab yuav mus pib mus koom kwv tij neej tsa dab tsi los xij, ces yus zoo mus raws li cov sij hawm no. Nkag kiag rau lub sij hawm uas zoo ntawd mus li 10 tawm feeb lawm, ces yuav mam li mus mas nws thiaj li yuav zoo heev thiab mus tsis muaj hmab daws tes hlua daws taw nyob rau hnub ntawd. Ces nyob rau hnub tim 28 lub 5 hli xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Nyob rau hnub no ces nws yuav muaj ib xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov. Hnub no no ces nws yuav muaj xim khaub ncaws dawb. Yog hais tias yus hnav xim khaub ncaws dawb lawm, yuav kev mus tu plaub tu ntug thiab mus daws teeb meem, los yog hais tias kev yuav mus ua dab tsi sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, kho mob kho nkeeg no los nws kuj yuav zoo rau yus nyob rau hnub no. Ces hnub no yog yus hnav xim khaub ncaws dawb thiab mus raws cov caij nyoog uas zoo lawm, ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam uas zoo nyob rau hnub no. Ces hais txog hnub tim 28 lub 5 hli xyoo 2025 no, peb kuj muab tham muab saib los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau hnub tim 29 lub 5 hli xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hli xyoo 2025 no, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no no ces kuj yog aub ua tus kav. Aub ua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no aub ua tus kav ces nws yuav txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau luav xyoo, nees xyoo thiab tsov xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau tsov lub xyoo thiab nees lub xyoo nrog rau tsov xyoo, ces peb tug tsiaj lub xyoo yug no no ces luav nees tsov. Cov no yus yuav ua dab tsi los kuj pov leej zoo pov leej phim nyob rau hnub no, thiab ua dab tsi sab saum kev nqis peev ua lag ua luam, kho mob kho nkeeg ua tshoob ua kos yuav txij yuav nkawm los pov leej zoo nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no aub ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo thiab yuav tsis txhawb koob txhawb hmoov rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no aub ua tus kav ces yuav tsis txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau zaj xyoo thiab qaib xyoo, tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws. Hnub no mas yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug, ceev faj sab saum mob nkeeg, thiab sab saum kev nqis peev ua lag luam loj, mas yuav tau ceev faj tsam muaj qee qhov yus raug ntxias poob tsheej pob nyiaj mus lawm los kuj muaj, thiab yus ho yuav raug dag ua rau yus poob peev. Tsis tas li, yus tseem yuav raug nias cai. Yog hnub no yus muaj plaub muaj ntug mus daws, mas yus yuav raug nias cai hnyav heev nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, hnub no yus kev caij tsheb ntoj kab tog kev thiab kev ua hauj lwm, mas ceev faj tsam muaj qee yam hauj lwm yuav ua yuam kev, ces yuav ua rau yus raug mob nqaij ntuag los ntshav thiab puas tsuaj lub neej txoj sia los muaj. Ces ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li cov neeg yug nyob rau qaib xyoo thiab cov neeg yug nyob rau zaj xyoo, mas yuav tau ceev faj thiab xyuam xim heev nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hli xyoo 2025 no no ces lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub pib tshiab. Hnub pib tshiab li no nws zoo rau yus pib ib yam dab tsi kom loj hlob tuaj. Tsis hais pib mus yuav liaj yuav teb, pib mus ua liaj ua teb, pib kev lag kev luam, pib tsa vaj tsa tsev thiab pib nkag tsev tshiab, los yog hais tias pib ua kiab khw ua dab tsi los xij, tsuas yog yus yam yus xav hais tias nws yuav vam meej, ces yus yeej meem pib nyob rau hnub no, ces ib puas tsav yam nws yuav zoo thiab phim rau yus pib. Ces lub ntsiab lus hais tias pib tshiab li no, nws yog ib lub ntsiab lus uas zoo heev, thiab nws yuav tsis muaj qhov txov, nws yuav tsis muaj qhov ua kom puas li cas tej. Ces muab xam tau hais tias hnub pib tshiab li no yog ib hnub uas zoo heev nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hli xyoo 2025 no no ces lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, ces nyob rau hnub no kuj yog hnub xiab peb ntawm lub 5 hli xyoo 2025 no lawm. Nyob rau hnub xiab peb ntawm lub 5 hli xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb yuav mus tham hais txog cov caij nyoog uas tsis zoo ua ntej, kom sawv daws thiaj li paub ceev faj thiab xyuam xim txhob mus. Es tom qab ntawd peb mam li tham txog cov caij nyoog uas zoo rau tom qab, thiab yus thiaj li paub paj paub mus raws li cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub tim 29 lub 5 hli xyoo 2025 no, nws yuav muaj cov caij nyoog sij hawm tsis zoo tag nrho yog rau lub caij nyoog, nws yog rau lub sij hawm xws li no. Hnub no ces nws yuav muaj nas sij hawm, muaj tsov sij hawm, nrog rau nab sij hawm, nees sij hawm, liab sij hawm thiab npua sij hawm. Ces cov caij nyoog no, no mas nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no sawv daws txhob mus. Nas lub sij hawm uas nas kav ces nas yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas yuav pom kev nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm uas tsov kav ces tsov yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav yuav kaj ntug los yog yav yuav luag pom kev dawb vog ntawd nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nab lub sij hawm uas nab kav ces nab yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag tav su no no ces yog nab kav. Dhau li ntawd lawm nees kav no ces nees yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij lub sij hawm yav noj su no no ces yog nees kav. Dhau li ntawd lawm no ces liab lub sij hawm uas liab kav, liab yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas yuav luag tsaus ntuj no no ces yog liab kav. Dhau li ntawd lawm no ces npua lub sij hawm uas npua kav, npua yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd ces yog npua kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov raug caiv, nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yuav mus lawm no ces yuav ntsib xeeb meem plaub ntug, thiab yog yuav mus rau cov caij nyoog li no lawm yuav muaj ntau tsav ntau yam tsis zoo rau yus, es sawv daws yuav tau caiv txhob mus yog cov yus ntseeg txog. Ces cov no nws kuj yog cov tsis zoo nyob rau hnub no, yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav tau mus pib, thiab txawm li cas los yeej tau mus ua no ces yus kuj yuav tau xaiv mus raws li cov caij nyoog kom zoo xws li cov tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces cov caij nyoog sij hawm uas nws zoo nyob rau hnub no, nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws yuav muaj nyuj sij hawm, nrog rau luav sij hawm, zaj sij hawm, thiab nws yuav muaj yaj sij hawm, nrog rau qaib sij hawm thiab aub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb no los yuav tau mus raws li cov caij nyoog li no mas thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nyuj lub sij hawm uas nyuj kav ces nyuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yog yuav luag kaj ntug ntawm hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm uas luav kav ces luav yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav pom kev es pib ua tshais noj no no ces yog luav lub sij hawm uas luav kav. Dhau li ntawd lawm zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij. Lub sij hawm ua tshais noj tag es pib mus hauj lwm ntsiag ntawd lawm no ces lub caij nyoog no kuj yog hais tias yog zaj lub sij hawm uas zaj kav. Dhau li ntawd lawm no ces yaj lub sij hawm uas yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm qaib lub sij hawm uas qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij yav tsaus ntuj es yuav ua hmo noj no no ces lub caij nyoog no kuj yog qaib lub sij hawm uas qaib kav. Dhau li ntawd lawm no ces aub lub sij hawm aub kav, aub kuj yuav kav txij kiag li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm es noj hmo tag es pib pw ntawd lawm no ces lub caij nyoog no yog aub lub sij hawm aub kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav tau mus pib yuav tau mus ua, ces yuav mus raws li cov no mas thiaj yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Ces nyob rau hnub no xim khaub ncaws uas hnav kom txhawb yus koob yus hmoov no ces nws yuav muaj ib xim khaub ncaws xws li no. Hnub no no ces nws yuav muaj xim khaub ncaws ntsuab. Khaub ncaws ntsuab no ces qhia tau hais tias yus hnav lawm yuav pab yus meej mom hwj chim, thiab pab ib puas tsav yam kom yus muaj yeej nyob rau hnub no. Ces yog yus hnav xim khaub ncaws ntsuab lawm tsis hais kev mus kawm txuj kawm ci, kev mus ua ntaub ua ntawv, mus tu plaub tu ntug, thiab mus pob dag pob zog npaum dab tsi los xij, nws yuav muaj qhov zoo ntau tsav ntau yam tsis pub kom yus ntsib xeeb meem plaub ntug raug mob raug nkeeg thiab poob nyiaj poob txiaj nyob rau hnub no. Ces yog yus mus hnav khaub ncaws ntsuab thiab yus mus rau cov caij nyoog zoo ces nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo heev. Ces hais txog cov caij nyoog uas zoo thiab tsis zoo, suav txij ntawm hnub tim 25, 26, 27, 28, 29 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces peb kuj muab saib muab tham los mus tso tseg li no. Es kuj muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, thiab ib tsoom poj yawg kwv luag, nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, kwv tij nkauj mus yawm yij, tus hlob tus yau sawv daws. Kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nej sawv daws uas nej tseem soj qab taug lwm thaum pib los txog rau thaum xaus thiab. Vam thiab cia siab hais tias cov caij nyoog sij hawm li no sawv daws yuav paub ceev faj thiab xyuam xim, tsis mus raws li cov caij nyoog uas tsis zoo ntawd, thiab yuav paub npaj mus rau cov caij nyoog uas zoo zoo, kom muaj ntau tsav ntau yam zoo nkag los rau hauv yus lub neej. Tsis hais yuav ua dab tsi nyob rau txhua txhua hnub, yuav tau xaiv sij hawm caij nyoog, mas nws thiaj yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo thiab kav ntev los yav tom ntej. Ces hais txog cov caij nyoog li no, peb muab tham muab saib los mus tso tseg li no xwb, es thov kom nej ib tsoom mloog sawv daws tsuas ntsib rau txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib dua rau lwm hnub caij nyoog los yog hais tias rau hnub tshiab los yav tom ntej, peb mam rov qab sib ntsib dua, es thov kom nej sawv daws nyob zoo.